Heblaw am Dover, Caergybi ydy'r porthladd fferi prysura ym Mhrydain, ac mae yna ystadegau sy'n profi hynny. Bob blwyddyn mae yna 2,5 miliwn o deithwyr, 500,000 o geir, a 300,000 o filoedd o loria heavy goods yn pasio drwy'r lle yma. Rwan, dychmygwch y brysurdeb yma. Yn fama, Phorthdinllaen, un o borthladdoedd naturiol hyfryta Cymru. Mae'r lle di serenu ar sawl hysbysau bwrdd twristiaeth ac aml i gerdyn post. Ond, bydd bron i draffig a phrysurdeb Caergybi ddod i fan hyn. Wan, gwrandwch ar hyn. Neis de.